akan mempraktekkan tugas sains integrasi yang berjudul Fireworks di dalam air. Adalah air jernih 3/4 bagian, minyak goreng 4 sendok, pewarna makanan, dan garpu. Langkah pertama adalah tuang pewarna makanan satu persatu ke dalam minyak goreng. Lalu kita tuang ke dalam air. Apa yang terjadi? Eksperimen ini mengapa minyak dan air tidak menyatu, karena benda yang massa jenisnya lebih ringan dari air akan terapung. Minyak goreng memiliki massa jenis yang lebih ringan daripada air. Itulah sebabnya minyak selalu ingin berada di atas air. Sesuai dengan firman Allah surah Al-Furqan ayat 53. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwal ladzi marajal bahraini hadza azbun furatu wa hadza milhun ujaj wa ja'ala bainahuma barzakha wa hijran mahjura. Artinya, dan dialah yang membiarkan dua laut mengalir berdampingan, yang ini tawar lagi segar dan yang lain asin lagi pahit, dan dia jadikan antara keduanya dinding dan batas yang menghalangi. Minyak dan air adalah bukti nyata ayat ini. Walaupun berada dalam satu gelas, mereka tetap memiliki batas yang tidak terlihat dan tidak bercampur kecuali dengan izin Allah. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.